Итогунен күндү кёх экранынга көрөчүлөр, радиодан истечилер эфирге Time Out спортивне бири, онда үтәчи Николай Бестинев. Бүгүн мен Рибер камера жоктурушурдар Марияна Городова, онда Михаил Эверстеп. Де бүгүн күтүлөк ылжыппыт, ылжыттарбыт деханадалах ол курдук. Сатурдагыда чита коракка болонаспыт. Боксага Россия чемпионатын кыйлагынан болбут. Россия билинги турунан 5 тегүлөк чемпиона, Европа 2 тегүлөк боксага чемпиона. Андойду үрүн көмүс призёры. Онна олимпиада кыттыгылага Василий Егоров бехылжыды келлем. Ага, онна кини туз тренери Россия боксага спордун мастеры, кини бигге турабыт убая Николай Егоров мекелле. Жөгүн. Же Әлбәк кейбу күрәк тегіне кәдәсті, онына бияқа олыс үшіғады түміктәнне, икі метәл бар, де, онан болығына, аға кейіға Николай ғатылы бияқа, де, білім не қайдақ бар бұдай, білім не қайдақ бар бұдай, онына тоқ сол талағадай. Ото бей бар сеутер, болық сыл керіңі, бұл аспыдар сегенеттен уже бұланна мұд, қайдақ қандық бұл январ еттен ағылан бәлімдің жағыла апыт, қаз бейді соперникті бұтын, бұл басы бәдің ашып кәтін, көрін олары мұд бұртың чачуян деқынада, бұртың тәтірәкке блокуны бұтыр ғырынан қаз бейді видеотың бұртың көрін. Бұл бүтәхек ұзборғыдылы бұртың ону тұғынан мұд, үші жарқтары бейсіз ұзборға Анара улхан тренер баалар, Рыжиков ким Геннадий Михайлович замок тренер чугамыт. Бу бияга манды вносын спутары тибет, би ары удар бу тибет. Манды бияга сөйбөмө берен доян кырдамын. Бир үтө күн ыңыран бардын чобадык сөйбөлөн, бардын суруян аны биген бу ток бутар келе бит. Ол жан Азборна Россия аны окуна кеттөлөлө ар кейине кеттеме алсамыт. Олег Владимирович Тянкинеге талысан бу бияга мен көмөлөгөн до ханны бу пульс бут ханны тияктай ханны тияктай ханны такыктай жана мөсү билеттерен бир үтө күн ыңыран хасырда хасырдан жарык инен ыңыран кем менен ыңыран бартын көтөм бит бу манник манник үтө видеодон стоп бут тетерап бит өрүм бут аны көрөм бу хылт кереңе ол олору көмөлөгөндөрөн каз бир диз бор бутар ол этаптарын бидди бидди келдерен бу битек офис борорум я бартын по полошкам келдерен келдерен тенген кобут ахан басы бу россия тегер олох технада пик форму дети бида ачуй де олох ана абут күдүк те тух пар сүрүн утарсачыларын бардын кытта кейсте де ага те закиров болон батлаев он финал салиев те де кенлери ана менен берип күттү табы актымы этегидли сылы буга көрөмүт парага да турбуттара Белоруссияда кеси бүтә финалга готтор бутайы. Аны бартын көрөмүт канна ким тоқ шыпкалагын Вася канна туга тибети актым канна шыпкалагы канна сыгарын эне бартын өрдөмүт көрөн сурунан этергедли олох олоб белем тип та. Же Василий, же олох итегатил яхты кайдын, онна хам үшүгөйдин хүрүн утарсачылыгын сирек көстөн кайдын де, онна билген даганы бастыгы нөмер булар гында кастатын. Ан хамы интеллигенне ден хыл көтө көтө басты деп кинди. Нар чот най хылларга. Аха, же бен хана Россия ани хатымыктар кайда болду. Атан булдырын Россия кентен финалны бой кентен рингетен жоот. Мен уже сылагатым, соруктагатым келерге Россияны кыявын чемпион болобун дейм. Олим булагына постоянно Россия туунун ныртым тем более бу. Олуне ыйга бейтин уже Брапатын бұспыттарын кәнін атындай дуға кейсер бүтін. Бұл ғамай, самай нарыла ғамай құлыған күріқті ешіп әді Ресейді. Олейін бұл ғанатын өтер бар оны ғаны бұн, тұран барам бұн ғаны ғаны бұн. Бастан Ресейді оған ғаны ғыджауын ғыджам бұн, күйіске жарытынан бұл ғаны бұл ғойым әптін күрдігі үші бәлемі түшідігі ас бұта. Мен бұл майыға олағына кем Белорусия кесевін ақтым Закировтың келінен беге болағына шоу пұт болағына 2-2 болды. Тан общий счет, а так болағына паранда оның кардохына
эти Белоруссия мен басты раунды кайбытым, екес раунды кайбытым, онны байым болғаны ханялар дохын екер раунды кайдадим, кайдын дейбіді. Онны мен, онны истан барамын, тон уже бәме дәудім, хатак кесербін. Онны мен қат оқылды кәті. Ой, бір мендер әтәртім бұл болғаны теория, бе теория болғаны сет денек бұл теория өт, видеоны көребет, бойдыры, маңны кені кесерін көребет, онны кен ошибкадан ұрыда өте, эти теория, практика дем болғаны, эти тоқтар Белоруссия қобыр международный турнир. Онтың контрольная работа уже тоқ, жүр чемпионат России. Олен беге хамы контрольный үлі ауылығаны беге онны көйекті ақ бүтен. Олен кер ауыны көйен барамын ұжай дәуедім, қадақ кесербін бітті, онын өзір аңы құттыр бұдым, но анра бар бұды. Онтың июнеге олығаны Дальностока кесе бітім, онын басты кемес ол бұдым. Июлеге Кубок России кесивитим, он мне хаманда нам оставил под меня еще бою, он романи мне ухинерен кай будем, он на августе геолог, он уже бегает кабардина, Балкария бар бупет, он уже бегает и физика вотун, каямут тарданамут, он на уст неделе не бывает каяга сюрен, пара которая на снег которая мут бегает бу, вообще, ну че это вообще функционал кавун хайнер бупет, а то на Россия калембран уже, он алтус чехлай мне кепит, балаганы он алтус чехлай мне как раз мне тряпи кунемит. Оно или он отсылает к тебе, или он ахсус чилает присадка лан к тебе тянет. Он ахсус каулан к тебе пытно же, кюкун берем ведь не требует, а ведь рублан он отсус чилает, то ребят кюм расерде, то ребят кюм навеха ведь Россия барают тему бы. Или интон тох, тон жорти да опыт, или он Россия блин не навет еще идук, а ведь ребят кюм кюм лан баран карты хенья нам барают тему. Или конечно ребят кюм нам барам мы то Россия дико пипит, он еще идук, и кинадель не будет сбор нам барам мы. Боросияға, мен бәлімді ғана төбі өттінен, ментальный істеттінен, онына физика өттінен олық бәлемедім. Нәргел бақ күріқ, ең күріқ іспедем, нәргел бақ жәріге аспытым, оны тұққан барамын қайдық құтты рухпын едем. Просто мен қайыр етім төбі бір. Мен кенелер, мен ұрайымыр қоқтар, мен башы өйәр ұрайым әдемін. Олейін бұл ғана тұққамын спокойына өйлебін, бәлім бұл жартамыт жарықпын. Бигергеден мен оны Россияны қияқтақпын демен оны қаз бейді бойға олығаны настройды ағадым. Оны керін туы оңыр бұл, просто оңыр бұл. Оны ақтығымды керіптің кесербен мен әдеттен білердім. Нұрышты әметі кемен, елі финалға кесе жоқ бұтян ағадым мен. Потому что бейіне кенер серебей түймігінен бейіне жинар арақты әділер. Оны біліңе Россияны олығаны серебей бет сілепой бден болды. Олег, кем-никем, лидер Дархастаган, лидер Бастыг Бойдер, Тувеслер, Кизюхис Бойдер, Тувеслер, Мин был через выход полуфинал, Ахтымнын, полуфинальный Болга, Лана, Батлаев, Тынки Свитн, Бурятын, уже Юшки Свитки, не Лана, Бой там, Бой Эвенир, Крохтитин, Крохтитин, Эвенир, Волли, Китинчер, Аллах, Олег, бұл полуфинальный бойға өз бой бұтығар хамы ирақан әдемек. Именно физика түнен... Хамы ирақан әдемек. Бұл потому что үш рауны бұл олық келеншке кел баққа бет, үш рауны ортығыр, рейінгі ортығыр тұрауымыт олық бұқыты беттілі әмбет, мен әнебін, әлбі әнебін бар ауыдым онын. Екер рауны кайып бұдым, онтын үш рауны олығына әмер Аславес бол бақ кенден кесе бет, бейі көніс кесе бет, полуфинальный бойға онтан Хасыныгар уже ақсыз чығылаға финалінгі уже кеха кесе бен Расул Салиевті. Онына қарды қалай бі көрді кәдім, онтан жеве кәлемін шөйдік ағаған, яғымын қата шөйдік түйір бедім, өлейін түрген мәдің басын есіп олбудым. Онына кәдір күнге финалға уже әттен әме бәлемедім. Именно физика это тюнинг, мир каявун, я мин билярдим просто. Испера ну такой дах, ну срой дах кидь. Мотор. Нашу эти холобра, холобра тох вас, лархан вас балаги не балла, где был рын была на Россияга финал го хоттарон, где он там Белоруссияга мие, где он там была на холобра бастык нюмер кини болам хартади, батта, олох бетиге эрелле, олох икита кайдем хобрутчо, олох там мин бастык нюмер бенден эмерелле хартади, где он там была на эти баратын үйретен, хаян, где қайдақ үйреп бекіті, онына қайдақ кесе қанадына бекіті, бүкендер қақылы үйде әбеттер бұлай, онына сегереттері көрді кәп сеққа, Николай. Қайдақ үйреп бекіті, онына ақтемінің, Закиреттің қайдақ кесе қанады бекіті. Ата ақтемінің бейі көрін бартын, бұл ақтем қанна кірдік тоқтуанылары, вайса оққым баран манна тоқтуанылар, бұл қана қақылағына әме олардың көбейер, оны бартын черес, нұчалай дақы черес біретіне, онына сентері ринга. Кені терес бірейдіне қамсатан баран, кені қоныстағаны кеніне апредигіне тағып бе. Оны тұр бұқау... Ұрутан де. Ұрутан. Ақыл айтан ұрутан да. Ұрутан мұд, ұрутан барамыд сразы вұйқат. Бігі кеніттен тақсық тағып. Кені ехеджа кейді дағаны әтірге дылығып бат. Кені жақ күшті ағы, ағаттан күшті ағы. Ехеджа кейді да тұтар,
или охторор, или он уже тахлет тахабертелиди, охолур. Олин бихану юратамит, муваша инникелитнен, кенинулюлян, хамсатан, охконстана, утару бирки удар, шаг, бирки усудар, шаг. Наживый. Все, он тон, если кем не кирстивите, а на финал гана, ты батлая птинчен кирстивите, хотя кирстивите, как сядете, Василий, он тон был на где? Биттен бирши ул таксанисте. Антон финалга аны бекке белер кибет. Эми Россия чемпиона була хаджи. Бу дикетин чугун тосулла хаджи. Финалга көсөн турагатти. Онна ийин кайан турар. Олар антон эки кылдан булырын була хаджи. Реванш ул бутын. Эрэ аксаңгыт бир-бир була хаджи. Эми күстэх тух. Оларын эй тохот туран баран тух тух тахар бетет хаджи. Инстаграмга сурук тахар бетет хаджи. Бу тух мин кайдым балайдылар деп кодот. Онан бу кисинен точка турара мехтади. Ди? Точка турара мехтади. Ол на жак кисерге хадда хаджи. Хадда билинем кити. Расул Салиев отыр. Расул Салиев менесе 2019 жылга котором бар менен уже дейт мен. Уже верип кеттим. Ол эмне би? Ол кенден би спарринга кисип. Кисловцыга. Россия кенден мен аны үсрауны выбордун спокойно кайбыдым. Эмне мен оңорор токпун. А бем оңорор үлөбүн оңор будум. Антан булагана булырын ичи захы будуп катып полуфинал уже мечит финалга кисип. Антан ол эмне мен бойдорун көрөрдүм. Пара турар дейт. Уну мен ханга раз токтору табам барамын хабарынып пынылан кистен кәрді көрдір бе дедім но кенені көрір бінен кене хайды хуақ кенеға мұны күйірен іспет оларен іспет олейін бұлағына бұлырыңға бойы барамен білер едім қада кесер бін кай бұдым онтан ол кәнтен бұ россияны бұ россия бойдарын көр бүдім бардың бойдар кене кесер бойдарын бардың әмен тоқ доллары хуғады олейін бұлағына туғы доллары патағам именно тактика түнен просто тахам булагына эти бу войбынан үлөлөбүт үлөбүтин рингам аны оңорбут аны толорбут ойлойм булаганты бу убайым атты бар хаджан постоянно бу хаджибут сбордар бар күрөктегилер бар булагына мен улак атты бар хаджибут постоянно бирге олоробут мен тренерим мен убайым мияга асастыр эти күрөктегинде өтөр боюнда антон массажтыр бул жерден кеде аны массажисттерге мен дачым буга оны таханам булан бу сечкалык менен бети брастан хаян бардым аны көрөйсүздөр жан үй сагылдын каалдарын жандарын умдан турантын мен постоянно биге артыбыт оны кабыр эле булагана улахан үлөңөрдү мындай кылын көрдү атын россияларга хамый быйыл хамый ырхын именно үлөттүнөн жаргытынан ырхын объем ордубут нахачугай истерге нахачугай олох братту байдыр олох тутуха жаргыт нахачугай же онна олох кыжык бэбэбетин көмөлөхөн олох хаңаттан хаа кир билдирет да баян жаргыт олус керекса билдах же күндү истеечилер күндү көрөтчүлер халгы бихиги кылгас токто болго барабыт ол кенеттен кепсетибитин салгыкпыт Эсетегүл үтүе күнүнөн күндү радиодон истеетчилер, уну күйөк экрандан көрөтчилер. Эги Time Out спортивный бирини көрө. Истелерогот бүгүн биги студия бетигер же Россия боксуга 5 тегүлөк чемпиону Василий Горап, уна кени туз тренери Николай Горап ылдытты болороллор. Же сүрдөгө чыгыдык сийли бехе кепсетчилер Хасбидди бу утарсаачыны кайда ырып быттарын уна бу осуна куратыга кайда беленден миттерин баратын ырыттылар ди олох этерге дугаларын берен туран этерге бу этте же Николай Үсоготун кааларан олох Василий гитте хылы буга бирге жаннар тох бар эти жарыктыр сбордары ахан арас кураттары кериен же анан менен бу читаға болар Россия чемпионатыгар біленден міттер, онына же 10 доллара үті өтіміктәк болды. Же онына келінгі кемге бұ, ити, Умар Кремлев ден бұ, бокса федерациятын салай ачыда келе ғаттын, бұ, күріқтегі тағыма дағаны, осынан боксаға сыған дағаны олар енірді. Ити тұхан алақыты, ити тұхынан. Ата Умар Назарович кринші оғын олимпиада кринші оғын алтағы болып бұта, ол кенттен уже руководство олар бұта. Он кини келе галет бу киринчи бастыкы Россия именно мандык призводах он улган тирен Россияда именно киринчи гона асылга жугусеттан агылмыды киринчи гона асылга беже мут планка бар буттар ачларга булагана бастыгы боллахана 500 тинчи енди он эпиттер он бу Россия кентен уже планка түшпетти дальше тагарын эпиттер он булагана бу хасбидди официальный крахти именно Россия уровенеде он рук ишүдү гар
ки полуфинальный бойга, финальный бойга дахсаргейн, барда камералар, барда мандык мероприятия, организация улахан уровень ахар, бу битехек Россия улана уровень хаму улахан это именно мин кэрбинан организацию тунан. Потому что центральный площадка улана эти читага боксаны прямой эфир көрдүрүлөр, хасердан атын кеңен ол бойгар булагына консер көрдүрүлөр, онун жанарлар жаны мандыкалан тардалар. Онна корот кабла барта баннера та Россия баннера. Онна входа бис мегота, хеп. Онна антон полуфиналга балтара тенче, финалга үстенче. Онна зал тобус толору жан бо. Онна келеган куроктеген лахана волонтердар барта таарын барта биржиген келдерлер. Ох, нерг улхан уровень ата та. Спор браганига. Да, спор браганига. Антон Омар Крымлев булагана тебу призовой дыра тухтара. Им барта имир киндер хагаладахтар, он киндер эти барта заданиялары киндер юлелер олдай. Мен тоға дейді Омар Крымлеву ақтан ахырдым дейді. Тоға дейді кене бастықынан бұ санкциялар бейхабелдер дейді. Ол оны бастықынан бұ бокса көріңін бұ Россия боксердері андойду Европа тағамығар күттар барабы ылылар дейді. Онан болдағана улахан сети ете. Оны кене болдағана тұрорсан, білген тоқта санкция болдын, білген холовара Россия сүмірдеме қамандаты андойду Европа чемпионатығар күттар барабы ылылар. Онан улахан сети ете, онан итинне көрдік эстепетіні ылынан тұстуқтар бұт, ұтиктар бұт, оқчуттар бұт, чепчекетлі ете кәме, эти солнам бары, турорсу, кюнгул улыдемет, эренебет. Вон оттон, бұйыл, былырым был ана бристере, холовара Россия чемпионы бар, бокса Россия чемпионы бар, 500 тенче онна то масына тәде? 500 тенче баставака онна масына тәде. Масына тәдан примерно 1 миллион көріңе маңық суммалағыды. Антон бұйыл бұл ана бұл санкциялар боланнар, масына бербетілер, ол масынан ұрылу шақатшынан берділер, 1 миллион онна 500 тенче плюс еме әте тұғынан положениянан. Ага, 1,5 миллион болды, да? 1,5 миллион Россия чемпионы бар. Оның әте де өттеті бар қолы бар, Улхан. Же улхан индики ахарды болар. Сөп, онна же холобара билигин бланыт кайдагай, билигин бланыт тостулар идагади. Тоо жетер ити хонун хотор таата келбитеди, кыттар бара болла биттен. Тоо жетер хорокта билбек кайдаларды. Бу ара сени кайан барам мен кайыбын иди. Батта. Мен би ами аныска Россия билен немен дуже. Тоо жетер бу атындайдуларга кыттар кытты баппыт, кайып аппыт, тен холобара тостуктар билигин мен кайдаларды. Холобара Россия чемпионы болдық бұны тоқ миға берілдер еді. Оныттан бұланы білген ша бұланғыд олар еді дағады? Білген қайдағай бұланғыд? Та білген бұланы бұл 5 ноябрьден по 10 декабря Кисловскайға сбор бараллар. Бұл басты 200 номердер. Оныттан декабрьға восстановительный сбор. Онына январьға Киргизия или тоққа Метрскога сбор. Этек кеттен білдестер. Балығында қайдағаттан. Он на февральга турнир, международный турнир Болгария на призы стран жиен. Салай болар, улахан, бята мини-чемпионат мира. Он на востоке номер добраллар. Тону главный тренер и кихаманны джаварахатым джана асупка муньякатан турандах. Он на бу май ига чемпионат мира Узбекистанга турар. Он на тумбу асупка кемнинга ситаджутым бу Фахудюна Бектабрисовичтен рейджуда. Бағар наяб бітегер Куба, Россия матчу стрейші бұл анны хеджауд. Онны бұл се чемпион Россия туда поеду тебеді. Эти Россия сүрін тренер айтады. Аха, или сбор, или Кубада қалар. Олау жүйе бітті. Аха, тонны ме переговоры бара тұрады дебеді. Онында пока күйтабеді. Же, отча, оны ғым егер Узбекистанға андайды чемпионаты болар де. Же, олау ая береме қалбыт. Оннытон барта тенге болдағына де, онында андойдығы барабыд. Наға шуге. Же, онтын атын боксердері, екен еттен қайымды, кеме-кеме бәлетәне тек қасып. Әнді қалай қала. Олыс әлбәқ ол бұл кейісті, онында мәхана бар қоғаны оқты кейістілер. Ата бұйыл, өтсенен бұл ғайрын қамандыда бұл Россияға олық әрдеттен бұл емеш бауылап, главный тренер барыларын білімден бұл түрімкеде болын, ікке таптағыз бұр, бұл Трисколға әме бес оллақ бейтінгітті қаяу сборға әме барға жүріптірі. Оның оттың бұл ғағайырын боксердері олау шөді керсіледі қан. Оның оттың бұл Прокопьев Миша, ол бұл әтіргеділі сенсация онды яқынады, завығат полуфинал бұл кеме Сергей Россып Игері бұл бір сүрін түрдің ағыз лидерін туратта
Олох 5-0 санын кайын. Оны там полуфиналға даққан бұл ұдайанды неме әтенге бәтін көрдірін бұл сөмірді қаманда кейді яқынады. Оныттан өсенім бұл Коля бейін Гергориев Колеме бәтін көрдірді қуаны керісті. Өшөдік керісті. Онына кем бұралава Миша. Әме үз бойы оңырон әтергеділі олық ағыс егер бұл әме резерв команды кейді. Василий, әте ол атату ұнан. Ата мен Миша Прокопьевы бәлетем әті. Кене бұл өймәптің көрдік. Егер Сергурцов кейбіт әті, егер Сергурцов тен параға, бен пастаны белгі тұра ашығыт. Онытын оқын өрбінің ақ спортсмен. Оны бейі мен бұлған жегінен 5 бой көтіп әспетем. 2 бой бар бұлғаны кесер олым травман албыды. Олеген мен ғынен мұдым. Онытын Мишка Прокопьев бұлғаны асынер кесекті ағады. Кемнен ол Игорь Сергурцовтың мен бұлғаны өйінгер бұлғаны кемнен кесебін. Ақтығымыз әкеріптің кесекті. Олеген Мишалын дегі өрес кәнам бұрамын дұвай паратур қадем олбыды. Как күрақты егірдің. Үшіраған болына кесебет. Как раз бұлғаны мен бұлғаны тұғым стилистикам бұлғаны Игорь Сергурцов көмен күндір. Онтын кені ақтығымыз әкеріпкі. Олеген күрасында. Қаддар енік табылы албыта, олеген бұлғаны енік үшіраған үлілен барамыд. Мен оны ашып көн өйде өбедім, қаддақ үлілікті ақпынен, маңын жоны күтті демінің өші атын бір шып күті қыуды. Ол ұнықпын қақ раз бойға туған бұды. Онтан Мишке ме көрбітек тоғы ашып қалаған. Ол ашып күтің бұлғаны кене Игорь Сергурцов уверенный кайян, он на тон полуфинальный бой готан Эдмонд Худеян, конечно, кине тюрнавас килял, мин бедн, и кими блевин Эдмонду, да, постоянно это манок шутя дя блевин, анук манок тем бисит, это сборы бига дербла, он эти Эдмонд Худеян лох, ну манок король 48, кине курдук уревинах, кине курдук боксалах, Россию дунен пока боксерка стелик. Олин. Төрдүстүгүл мастата, де? Төрдүстүгүл. Хурчу. Да, Мишка өтөн бәтин кагынын киристе. Но мен аны бүнөн кине хайдан яр, күйрен яр, олин шүдү жартында анаттын кайым, кайын септи аны. Атан атын болтар, конечно, медаль ке тексек тексек тирен сепете, но жребиев калара элба гол төбөлө өтөн хаявада, табылды бада. Элба гол лидер кетти киристе. Де берген видеону көрөк кайын, финал индине баргатын эти нютилет така билген профессионалдарга UFC-ге да болгон битва взглядов тем бар же хере-хереге көсү карак-карак кадин онну көрөк кара бу Россия чемпионаты онну келдер битти же интригине бай көрөндөр бу бу же Расул Салиев тагыста Россия 2019 жылда чемпиона Дагестан аттага ага бу манды көрдүк Конор Макгрегор мен манды көрдүк же бияхара манды келди деген танаба кулай Бірігінде, ете, профессионалдарға кем әтейді, хаң арашы бол? Ете, әмен арханға арашы, же? Ә, ете, ұмыма болдың, бокса болдың? Бартер бар. Бартер бар, аға. Музыка, әмен барта тұқ. Профессионалдар көтіп, аға. Бұл, маңды кәрі-хегі көрсәбілі. Эсин неме тоқ болды, маңдаме кесі болды, батта, психология, де? Көрі баттаны лаған қайын, аға. Үшей тұрып тақын көдір оған болды, батта. Енік келі біттірі қайдағай? Ата мен осын енік тірі әндірін ұрты қастамын. Осын енік камеру құларын, енік жан көрірі, енік қадар, енік есептен қадар, енік тут когда жолда новым ходер, ходер он заражается к нам, энергия кирил меха, индиктора энергия ходим он. Он это на те Расул Салиев тен хара к своим брам он это он уже и дают им, буки уже харагатын где. И кринч он досыл как кисер бер логатын где. Блин имя атын ходер, атын кисер был бут он это, не кей керор, кей сундур, кей главное. Кейіне үйретерге, емінің бұл боксалын көрді. Там буквально 2-3 күнді нәді. Қараққа қараған ехін олық дуғатын егер керен көрді құны, ұжы бұл кейіне білі алын. Бұл кейін дейтін ментальны күсті әқті, мөлті әқті, елі тостан бар әтерді, ден хеме кейір аз жүсі дұ. Ол жүй дүр. Өттәте, әйеқа бұл қолырып, Таз дойдулар талан көрі қады, боксерді әтті кеме ордырағыны, кем профессионалдар тұнды болуын,
Профессионалдарда да мени паке анардар олун, потому что мени паке алын бие стилистика оттен, кен левша, мен левша олун, кен еме туга бокста улаган темповой бокса еже. Олин кен е хөбілюйн, иен мен ахады боксала хартын. Онтан да пол Флойд Мейвезер еме карачим, Флойд Мейвезертын барадағаны хөбілюдер олу. Бараки, әлбақ ке хөбілю, әлбақ ке хөбілю, кен емен ахады бәтін көрдірір, бәтін білдірір, емен ринга тағанан ейін, ол бұлағана қадыры интерейі тардыр. Онтан те, тухын, те, қаған қайбар бұдай? Онтан төрді ол күйдің? Ұлханды қайбар бұдай? Ұлханды қайбар бұдай? Полуфинальный бойға мен байы батылайыптың кесе артық бұна. Әбінде де, екі сырауын ұрттатуа ұлағына. Кені перемойы қайыргар, еннегетінен перемойы қайыргар мен ағарым барамын. Алыраттан тағар бұдым, онына бұқуға хай бұдым. Ол тауан барамын кені бәді мейін тоңылығынан қайтырдан. Жәрі күндісті әтшілер, күндік әтшілер. Василий Горап, онына Николай Горап, бейеқа бұға фирге кәпсе олар олар. Салғы бейге қылғас тоқты бұл кәне кәсі тек бұд. Ол кәнеттен де үйтілері ұлан қалық бұд. Оның бері бітін тұрарын. Әсі түгіл үтеу күнінен күнді істі әтшілер, күнді көрі әтшілер. Әйгі тайм ауын спортивіне бейріне ағасы пірге істі көрі олар оғуд. Бейеға бүгін Василий, онына Николай, Егорап тарғыл дітті олар олар. Бұ күйіла қарасы еті ұнан бейге кәпсетті олар оғуд. Оны әтті әйті қас қайдетін туына кәпсетті бітте. Әйті алғасқа әйті тоңылығынан батылайып тәрі бітте дебіт. Әйті кәнітті қайдақ болды. Оттан әйті кесірағыңы ортадығар ол тоңылығынан хайын ромны мен олыққа бұл қарағым өтдерден бар бұды тоңылығы. Оны бұл езбенін олық мұны бұғыраддар күрдік олық әмес ұныбыт күшірі дауды. Оның аразы қан сүйірін чүсі дауыдым. Оның кесі раған кәнттен бұлағаны бұғайым специалны адреналиннан ұлан маңық тоқтутан қан тоқталы бұды. Оның үже финалны бойға Сәлиевтің кесір бір бастығы рағыңы таққан барамын. Бастығы рағын сағылының тұғар бұлағына блокпын үші өдік күшкі туда жүйдім маңық. Оның кәк рас бұлағына мен бұл үңелейбен Онтан еме те бастығыр анкетінің көлеме адренелин тұтан қанын тұқтыда әспеді. Ете специалны адренелин тұтан қобайым бәрі кәпсері олы. Николай кәпсері, қайдақ тұтықтың де? Бейі бәрі долгы олар бұл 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 Билдар Катман бар, именно бұл профессиональный боксердары, оны кулашны бойдарға түлілер. Кенеға құрыямын, тұбағарам бе бүтін маның-маның өрнекім барауын күресі білен дойын. Оның аразы бұл адресқа кәлден жетерің бұда, оны склаттағыды. Ол склаттар бұла тоқ бар вазелин, тоқ бар типа алышқалар, адреналинар, тампонна барты баларды. Оны олағына бәйім қаян күрі курс күтіп бұды. Оның сәбеті бұл қан кәліп түген әр маңық бағылышқынан тұталын, маңық адреналин, оның вазелина бар. Анан қан тұқтытар вазелин. Оны нұчылай тұққа не протекает, кей қарағар көліғының күтті кейбәт тұтар оның. Оны бардың көттіран күтті күстебе аламын бұлырын қолауыра әмес әшқаланар әтей. Бұлырын әресе бе мен қан тұқтытарға әрі бәлемә соғады. Олен оны білем мен бұйыл қаянды өрнектапын, бұйыл қаяндағына әмі маңық тұқтар болуқтыра демін. Ау кейлін көсіммін күрдің сүйваламын ол базелинларын, адренинларын тоқ бар ол палашқаларын, бұл маңын әліге қатайларын бартын атылағамын. Бұр әсеяға үнне бәлім тейіп біт, Вася дағаны бәді сәшкі таққар бұлырынын әрі ғылыр әді. Бұйы бұла бартын оның көрін білен, оны тәп бітім сәшкі қалар таққар көнер ола ғылайыма, любой сәшкіні, любой қаны тоқ-тоқ бұттен. Ол ең олық, етін олық байса бір туға олық бәлім тейбі де. Әрелі ға деп? Әрелі ға. Ол ең ше, меж дұрандымы, бой айы сәшкі қалымы дейі тәргер. Оның меж дұрандымы, еті қаны бартын тоқ-тоқтан, вазелиннан, адрелиннан олық бәлім. Бәлем әді бітті. Нәжі өтті, Николай олық профессионал болған ерлі. Бартын сатыр. Хатару ол бұдың профессионал бокса. Енік жандарын олысын адалар, де? Тоғыда кендер кесілері 12 раун болар, де? Оның хамын адалар. Сөп, оныттын, де? Манда кәлдеге қайда көрістілері? Бігі мен қолы батағам аэропортқа қайда көрістілері? Манда кәлбекет? Атын, манда кәлдер бүтігер ұтын бұқса тренердері ең үшін көрсе бүттірі аэропортқа.
он на пресс-конференции был бы, да, Леонид Николаевич, спортминистра, Георгий Усанович, он на Петр Вячеславович, Михаил Дмитриевич, спорт руководителя, салаячлар, Мустан был на пресс-конференции был бы, да, он на там, имея простоитель спутер, он имея сиелик обсявиды, он на букетерн деля был на бэмдой двор, Мехаланска, вторника был на микросиеволахтах. Нахачугайди, нахачугай, он на там, Мехаланстер, крупнар, еще дико сэдерди, то есть он на хара, на хелегаре ме, трябит, уйдугар, ага. Все, бельгин был на бир, все бир видены корюхкайен, манна был на дже, финалга Расул Салиев тын кисихен иттенде ким кайлаган этеллер ити хамы дот гулулах кем дит ходит боксаган ха тохти те кайбу куда манда келилерин ката хатыраннар атын келитин ката мәйләдә дине аны билгендә бүгергә хайта булдын карап бит дә бу битте киси дә манда лок беләт белә җан була дик кайам дин атан кудан арас булган сәп вернейтем раздельным решением дети, да? Где манна худит была, батта? Ты улягал бы улякан на, да? А мы сюрин, бу востоки местехин кисине кайдин. Вон да джабарта, тух была, да, бельгинде. Лох, юрю кэтю, барта, Вот тебе будет. А тен целый раз урок тоже рано было. Блин, начуй. А мы кухлах тен, блин, не келем блин, где Аллах крахал бы на кенде хоттуру было. Батта где финал га, где? Спорт. Спорт он нук. Оларен, где агар дебют начуй, он на букем ге Василий Дах Николай где би сахан ротугар. Аллах сулхан кыйну юрюну. Агалдык тени тебен, он на где Кадык бир да жылақтар кетен бөртүгөт. Бары манна хергасет үстүбөт. Онна хам ишуга ген бу сонун кенеттен де. Бу андай дуга кеттер. Барабы барабылы биттен. Кенеттен де. Бу мандык көйгө келбетен ашуга. Сөйөп онна 3200616 3211616 телефондорунан да ыйтылары ылан сагалыбыт. Агар да лиджан бар булуктара, аха, карсы ок аренеген. Де онна бу көрөгү көрдүк. Профессиональный бокс курдук. Манды курдары берелдер, де? Олох кенеге кемге, бу любительский бокса тобустар тупсан егер. Сөп, онна, Николай, бен джекергенден туынан кепсері, ән Василийттан төхе сыл ағағаны. Мен Василийттан тоғыз сыл, де? Тоғыз сыл. Это бәм кергенден ақпен. Үш ауыл ақпын, олым 14 астақ айығы ғытығыр 9 класс көйенер. Қынғыттарым бірім ұрттым әтті астақ, қырамалты астақ, кен пока десақ қадалар. Әйіл шқула бұралар. Аға жүй. Оны қасыл тренерін өліліңе, оны білген қанды бар бін? Түмін бәм 12 ғыл тренерін өліліңе жауын. 12 ғыл. Білім бұла бұ трюмф, трюмка Школа бокс олимпийский резерва. Он ну тренер улюн, а он на сэспга. А мне тренер бу брат нан улетел. Нашуй. Ага. Он на бу Николай бетеме Россия спорту мастера. Это дорогая Россия чемпионы, ди? Оларга. Олар. Оларга был. Ага. Сэп бехариен келлер истехаен. Алло. Ага. Утюкунен. Утюкунен. Ага. Хантери дигити. Каратан дигити дауде. Ага. Да, я хотел бы Алло. Ага, из тебя это джи. Ага, из тебя норол. Караттан джи, дырэр ебин. Сэп-сэп. Мельдобы да джи. Ага, ханаран из Тохтабакка. Привет, Тарин. Привет, Тарин. Оттон, ол аттар бутын караттан ол. Агады лебит бұл айде. Тохтал. Ага, тон. Эсте дүрдүк кийле бара багарып баттан. Оно обут кайбыдыктан долгуян турамыт. Үйөрөбит кийин туттабыт. Ага, тон бу убая жаджара хамайтын. Чөй булай. Ага, эжиги те мен мага жарнар.
Сәп, кәсәк бит, тақсақ бит. Сәп, мақтап. Шашлыкын білімдер. Үйде таңызқы білімдердің сашлығы. Әсәбір, үйтіңі ұлабыт. Алло. Алло. Үйте күнді. Алло. Үйте күнді. Үйте күнді. Бұл жүгіз көрді бұл жүмәрен. Әді, басына әғірді дейбі. Пәрісті бүрін бастағырды мән. Үшеді ендігер, ұлған сетейілер келіқтірі дейін әрінері. Мен бұрысты бұл басеттің үйді құм бар оны. Өте, бейт өзгіләдіптен бәрді. Әнан ағар, әрсиез бұрнайығар, хақыз бұрнайығар, Ким үші күште үлгілетті айды, таңырым әлі ағылды күште үлгілетті. Әнан арғайда. Сөп, мақтал, өсі бір үйдің ұлық қамтан әппеттек бұд. Алло. Алло, өте өкіліне. Дұра болырын. Бұқырыс көттерім мағыз кәрәбін. Айды, Николай Горап бігене бастығы еппетіне әлеге күте өппет. Күте өппет. Құтағары жаны барып жаға дейілдер болды. Оның үші Николай орыс культурнай үншілеген кейім. Оғыр үші өздіақ-төздіақ еу олар үші жонтың баран жуайды культурнай үтуақтағы бұдар сүбі көрдіңі бұдар үші үші ұлған кейі сүбілі әбіттер де. Үші ұлған тренердер. Үшінде өттен жоны күтті жуайдік сүбілі бақшылдырғы да, тренердерге да противниктер де бастылар болды, енді күлтуына тоқиыны. Оның жоқ олаттырға, бәрі де олаттыр бұтығар тоқ, өсі дауыр сетейлері бағырабын. Сәп, мақтал. Мақтал. Өсі бір. Өсі бір ұлыққа ол тоқталу бағады етір олды. Зәрі, үте күнінен. Алло. Үте күнінен. Алло, үте күнінен. Қантан реддін. Бұчырыпшыттан тәлі зұқар бар еттен. Василий Бияқаттан дүгеріні бірақты әбтігер дөрт берін көтен тұран мақтана бұд. Маңны кені кестекірімің әрбеге бастағыны тоқты долғую, кені қай әрәне көйігі әрәне тәп. Мен Николайттан үйтіқтін бағыра бұл маңны бұл просты ақтын. Қандың Николайттан? Атан вайттан. А, вайттан. Вайттан, кереветтан ұйтамын. Кені бұл бірге тұрабыз бұратын әтқайыра, әртиері Отын тәһә петнестәге тәһә гыраканы юганна дугуры бенна боксёры мандык тирене дигер кин ханны мәсә бара мандык әби бүрене ду әби тәр мандык томтә вераглар дуген әйтәбен оны ситешен багарап. Сәп, мақтал өсе бир иде дә. Аһа, сәп билген булганы беге ити үйтүләргә хорый дохпут, тохтан әйттләр ди. Холобыра Қара қалаққа көрігі қақылаттан кем үшіге ейден, әнсін бі барларын көрі әжір бұл әнді. Сөйіп, онында петтек бет, бірген-бірін қылғасы тоқты бұлға бұл, онында әйнеттілерді. Бүйге түрі әуіл бірақын әтшер түрі ғыра қаны түрі петнесті әйнеттілерді. Онында халғы қандары өренаған, хайдаған дөден. Сөйіп, бірген қылғасы Беге кепсетті бетін салғы қаппыт, ханады ратыман, ханада төбін Беға Василий, оны Николай Егораптар кәрін ұлдеттілер олар. Ханады ратыман. Өсі түгіл, үте күнінен күнді істәшілер, күнді көрі әтшілер. Бүгін Беге студия бұтыгар Василий Егорап, Россия 5 түгілі чемпионы. Оны кені тұс тренері Николай Егорап ұлдеттілер олар. Беға манна. Олыс әлбаға үйті келбіті, өсідәр ерін, оларын білген бігі үйтілерге қор үйді бұд. Ол күрдің де қарық-қарық көрер тұспа туақ дейтілерді. Талан олық тұспа айылғаттан бірілі дейтілер. Онтан, ән бұсақылаттан кеме көр ағаны қолыр? Олық қарағыр дейдің үйіп бұта, Ермалай әскерәбін. Кем олық үсті ағай Атын мен сақалар кетті мұны қарақ-қараққа әнек фейс-то-фейс қағында болып атаға. Антын атын дайду жаның ең көрдіқ біне қабыр бұр сияға ән фейс-то-фейс. Кей бұлағына бәті үзді ғаты кір, оны күй соларыр бұлағына де. Мені бұлағына бәті кір өверіне бұлағына кей атын кей күйін атан көрбіққын. Антын Новрод атын кей мұны қарағар мұны отумай бадын көрі ғанына бұрыд. Кей ментальны күсті ақ болақын. Олеге мен кемді ғана еді, тіркігім оқ, кемірі олық бұшу көйді емін. Сө, оны Николай әттен әйіп бұттыры, бігі түрі әйі бұрақын әртшер қолы бұры қайдаға еден, түәп етін әсті ағай, оны түәлгір қаны деп бұттыры, де, оны халғы қайдаргар қанына мәуерін аған дұу де. Аты мен бұ, бігі түрі әйі бұрақын жарқтығы бар, қайы бұрғамы Әпетінес бар, әмбейін долғығы бар,
но зато Василин отдыхает, бо каждый би соперник бартын кеналарын ретавут, жарк пытын бартын пульс пытын манык таравут, он кына бартын сөбелхан оравут. То есть, гамма чуас кейм бям кара даттын көрбит, иппи дахаппы тогам, он оттын вайганыме эренер, олейн бихи сөбебит, бябит сөбелхер сөбебит барта сомоголохан, бир матып болан атергадлы манык тэнгэл лебит. Олейн оттын билелиген оврот чапчыке. Он атаже ханнара варан үйренер до дегенге петтеметен мен қолабыз бордыға жаммын еші күшті ғулхан заслужына тренингтіңгітті тиеммен көрдіғын сөбілеттерін кейнер апеттерін барытын маңның тетірәтті ақпын болқын от онына барытын сұрына жаммын кейнер тоқты өттерін оны басқауын жарықты бар оны барытын келдерін бұл әпмаған туғанауын Василий, бұл Эн маннык улхан спортсмен буларгар бу беги улу тренер улу ден тон хар токта хар бакта бакетен беги улу тренер бит Артур Никитович похомап эңөтө улусулхан де эң карата хаттан бу этерге үстө Россияны кай бүтөн де он тота улхан жондорго баранган бу агыста финалга киристин Россия финалга де он улук битегер дылы битех күндөргөр дылы эң кетет бирге жибута Онан кенет оғынан туға тияқан сөбе. Ата бұл қайы болағаны Артур Кентеш көмітінде мен сөз бұрғанына тияқын сөп. Орыста кене, бұл кене өреппет мейін жарықтара, мейін кене өреппет ұдардыра бардың мен бұл кене өреппетіне мен болағаны білген бұл чемпионат Россия керістім онына қайдымды. Онына бұл кене маны фундамент уран оны кене миген жарықта амыланы бұ кайылар кәлі әжелдер кене миген көрбет ауы олдар кене миген емін жарықта ауы олдар тоқты бейді ағаны результат кәлі ауыды олейін бұланы Артур Кентевич мен бәм ханы бұдан түхі көйіқті ақпын Артур Сөдәлінеш маны Артур Кентевич ата өсі ұлғаны білдерін кіні мен ханыра тиінде бін кене тренера Артур Кентевич сен болы потому что кини Эльбанер был бабир, потому что кини Хартурин школахан махталым улахан, химир он нахам хан любой бойга кисер бер жарт нарбари, постоянно кини туна ханы вон юхеттен кюра хаджар, он на миим булана хау жарт на жарт тан карда кюра хаджар ган нахпани нарту кини юхеттен кюрен мақот тур ролу давай тур ден бэви мандык, тан никана ман жарт кыг хавар, юси гюшки жарт на. Нашуэй, Ханатяха Артур Никитиевич, Георгий Баланкшин, мне басты кетели не работал. Он мин сохвярит меня. Георгий Русланович, только на Москву ага ходил холобра. А ну хинга жарт нан халгит хай нади. Андуйду Олимпиады призер работал, Европа уступила чемпион работал. Он тон эти министры делал дона, спортминистр работал дона. Кирен Карипер, ухо мой портрет, я не тур. Кем да портрет ухо? Артур Никитиевич же портрет. Вот он ну курдук кине гына лыжи бит жана. Кине тон алык боксанын аралар буда. Он на бой Эльбахке билбет бу Миша Прокопьев бар буда. Кине Миша Прокопьев Артур Кинич бул буда. Кине бастан бияга келер бир кине гитта пара тора бутгар мен наха улаханны кытын Россия мислиген жана ханабат. Артур Кинич мага тара иши ол иши ол иши ди кисия иши ол Россияга де мислиген септирди мага бастан. Онтан кине эппит бутлары булганы билим бар тулган элдер Артур Кинич. Он не кинул рага керер, тен рага рокетем лер, рага керер, болан и син ник улу тренер болан, ник Эльбах медаль алгади. Николай, ага, Артур Никитиевич тут не. Твой Никитиевич, Артур Никитиевич, би тренер бут, ухан, был постоянно Василин сборга, мин дядяче, он был блин, она антуку данка допна бартеру и тряжудет, был братом анник нехмнада, я антру тюхер береметерин алок. Маныккын барты маннык сөбелән жаргар ме кая бутын бехе барасы өтер кени сөбетин кене пиктылларын бу ахыларын мыды оны бу төбелін көролар болықтаға ян постоянны көстәбет он түгөтін бартын келдерін әтергеді бойын екен тұшпыт әппетін бартын толырын мұд барасыяны кайды өтті ханады анықты ме бұ кене жекергенігер кене чугасығын жонығар ұлхан мақтал бұдын тәрдерді кене сағалағы дөлетін халқы да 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 вот именно Олим би сахалар булагана Артур Кентеев улугун мохтунады. Кени аты улуг постоянныдан атын жакта, онда мен аны бүтүн сүйсүлгө бийдери төрүлкө болду. То ходуп болады. Көңүл түстүгө Дмитрий Петрович Коркин боксага бияха басахаларга, же Артур Кентеев бакома. Анда кенеттен Артур Кентеевке кергене Чечен Италиялык
кетикенеге поддержка ланын бийтинге тардыбыт. Олекен семьятан ме улхан сүнкен улхан өнгөнү ордоктурай. Аха. Василий, онны холобра бу хим бир кассылай ан опытра неган. Батта, төдөганы бу Россия төлөк мастеры болгон хим бир ханга ханга таганы билен, же? Өссө өссө хайдан кии буйтунан билин ханган эр булады. Билген холобра эргелден көрдөк холобра. Же кыйы төрдө тукатыр бит. Холобра эттин же бу билген даганы өссө үйрөтөбүн хайдабын де, баратын өссө ханганы билен эхебин дедин же. Билген хана такына холобра кыйы төрдө тукатыр бит. Кыйы төрдө улана күчтө көлөттөн келер. Кыйы күчтөктө көлөлөн да, уну батери тегеен да. Хем бир төрөнө ыраган ситуациялар болуктарын эмер бегар эрилген улук үдөрмөктөн. Хамай мен анер бунан күчтөк эник хана уна бегар итегал. Если Эльбага Бахар, и чемпион Болларга. Он оттан тренер Дарын. Барта, и результат, когда Эльбага была, она бир, манык, бир-ики фактор аняват. Нергальбах фактор дар балдар. Манык Джон Билбетнен. Ол ити фактор дар была, она барта, манык хепту бестахтарына, этергири солстарын барта тыктахтарына гайи келер. Онтон, ити кыйы, нар кыйы хаджаган була, батта, нар кыйы хаджаган хастагылы буян, хол булуват лидер булаган онтон эмиске хоттуру келет де хоттурун төө чугасты буны ырлактык ылынаганы э онна де төө өр бу холобор комуллаганы окенет ата мен бу сылтын сыл хаддара ары мен эмит бәм хайдаты бун спорт өттүгөр атында өттүгөр үрөктө өттүгөр булганы оннатан бәм төбөбүн эми постоянно хайнараты бун онна олокко көрөм эми улар ийер эми Блин, хор, бэм семьялах пын, джекаргеним булагана круг поддержкалыр. Олеген инди карахан түгенге, инди кичи чугас жандарын джекаргеним булагана анрык улухан үлена. Отын кенлерттен бу күш улаган, энергия улаган. Онна улагана кенлер эйген тэн учалтахат мотивациялыр. Оттати холобора хоттуру келерди, оны төгірлақты ғылынан. Атати ғырлақты кейі ғылынарын ғылынар, но там ісі жуаз жандарын көметінен бұлағана кейі түгені ғымнағатыр. ғымнағатыр, де. Сөп. Де, онына тұққыт, маңы қасты кейіп бұт, әп, меға батса апы кәлі тұралдар, де, бұлққа сыйын ғыттен, бұлққа, Николай. Бұлққа сыйын ғыттен, бе, аға, нарота тахачата болоп бүгүнэми айгын тебе токтор алтыбыт постоянно хас болун биреме улуп та кустубут күн болун та тегадак кабыт бултубут бу холора хасын жамин татандаганы ме бул туда карын жамын ажбыт андан вася даганы кустур данар кустур этибит кылга тока айга таккан эми генабыт Ага кейта любой спортсмен мир айганыта алтыган бу булту алты көрөн кых уагылына надыхна. Сеп. Уна Николайтан маны ыйпыттыр хеп. Бу 12 тохте биттер. 12 кылы бу бу ого тренерлерден билере биттен. Ага уна холобры бу оголору кассастырыттан боксага берер ордугуй. Ага уна ити тухлан боксага. Ата оголору эмне холобры 9-10 сааттан бери кынады боксага. Энде кара начальник класска тумин бэм лично мененем ону плавание бери кынада тустугу бери кынада ого инне хайда гимнастика бери кынада эт синеттен хайдан барам бу 9 10 11 12 да сагар боксалык кай күс бок алым бутен кен токпа бутчина барда хайда бо токпа бутчина токпа инги драри хайда бутен кирпис публиканда я бокса бери кай э на чой ага Николай онтен эханар бу басилетте же кыйы түрдө токканы ага Энтеринер қарағанан көрдіққа, тұраттан көрған ба? Түрі әкөйі түрді еттен үліттен тақыр ба. Амы үлілі қынада, жартыны қынада. Оны тәтергеділі бұ, кім паддешкілерін, кім сүрін тоқ берен бартын ұлынан, кім сөветін, әмел бәкі сөвелер, олару бартын ұлынан, аналистан, оны жарғым бағыламды. Жартыны қынада режим әлбәғы барар, оны дисциплина. Он это бага она, кейха бага любой спортсменга, любой тренерга бага саналах болот. Ол баган тухары эн үлелен, баган көрдөрөн, бу семьян кыттахаян, таамы уну элбак васяпын күдө семьян була. Мен колобура бу үс абын бараган турамын
Бу Василын сылыгылан башы девалы баппын. Кергенім бартын бәті көрін, оғаларын десат болын, школы болын, бартын бәті жағайар жеттін. Олен тәкі гәмір лұқан, мен сүгіреуі мақтанауын дейқынады. На, сүгіреуі, ендік өйдір, өйдір кейлік болы қады. Оны бігі көрі бітті, олы бірі еге, еккен, олық, бір самуға бір сұтырып болан, өлі еге жәңгіт, бұ маңны көрдік лұқан кейлерге. Кәләғет, оны етейді аны туғылыр де, бұ қайда құрдық еге, олы бірі үләғет, бұ темпәтін ұқты баққа, олық күн ақсын бір ғылла құрықтақ де, бір бағаханан үләлі еге жағыт, оны әттін де дисциплина ден. Олымдық барын туғары, хем бір маңны ұлықан туқтар кейлі кәлі тұралар. Онан еге іс сүрек бітіттен бұ сақа әрін олық туқтарын адаттан, бігі әғар дәбетін тердебет, оны үрі маңны құрдық, бігіні берді көтіпті үрі сетігі арғыста қылдыңден алғыстыл бұтын аны бұт. Оның әттен олық әндебет қоту бара не әбет, білген қол бұт ағылына, боксаға аңдайды Европа түйілгелерге көттер бұл абылы бұт, оның да әндебет қоту бара не әбет, оның өсі дағыны күйілері, оның өсі дағыны бұл студия кәл еқіт темет, әрін әбет, күйт әбет. Сөп, күндіс тәтшілер, күнді көрәтшілер, бігі студия бұтыр бүгін Василий, оны Николай, Егор Аптырғыл диктаторлар, кендерге бігі өсі дағыны әлбәк күйілері, қотулары бағырып. Онында еқі, чөл ұлығы, дұрубияны, оның әтәңе болуыны бағырып. Аныз кәфірге көсі қадылы.